Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media Anchor. Japanot asé dé decóitta maincólla ekkán bicí ferecani ocántir hóbor. Japanor Prime Minister Kishida torfóttun Japanor bútore asé dé decóitta manúic beggúnore húciyar tákibolla aros goijjé. Japanor modé uggúa endilla búsal óibo zibá earthquake 7.1 zibá Turkir modé óiye dé, íbattúró ekkána gorí hom óileyo. Zibá Japanor modé 2011 Marcor modé óiye dé héndilla uggúa búsal zibá earthquake ói zaibou dé, ibát becá bicí decóittar uore luksán foóñsit fare dé, yíanolla bóli decóitta manúic ókkolore húciyar tákibolla bóli aros goijjé. Aró fúañtiyo na, earthquake ibá hon thaimot, hotúnot ó yían aijjó sáf gorí zani nofaré dé yíanolla bóli Japanor scientist de meteorological torfóttun decóitta manúic ókkolore héndilla becá bicí hóraf asór búsal hámla goríbo dé zaga hínottú basai loibolla bóli, manúic hínore oinno zagat loi zaibolla bóli Japanor hókumotor torfóttun decóittare aros goijjé dé híyanor fúañti na. Japanor Prime Minister Kishida torfóttun Asiyar decór modé uggúa sófor goríbolla accíl, híbar ídase cancel goijjé dé kiyólla Japanor bútore hon thaimot hotúnot búsal ó tuwán ó yían aijjó uore Alla bade kiyé nozane, ar Japanor maincólla ekká becá bicí duar aros. Kiyólla 2011 Marcot 11 tarikót óiye dé íba more Japan gura ettó fore luksán gorí félaiye. Héndilla kisúmor búsal tuwán faní ban héndilla uggúa mumikká óibar asé dé yíanor modé decóittalla becá bicí dhor de ferecanir mukabela gorá foribó bóliyó Japanor decóittar torfóttun, Japanor hókumotor torfóttun decóitta ókkolore hefazoti entezam loi oinno mikká sóli tákibolla bóli aros goijjé. Ar búsal ibá hotúnot hon thaimor bútore hámla gorí aijjó honókkiya sáf gorí dóri nofaré dé yíanor uore bicí ferecani zahár goijjé. Japanor modé endilla kisúmor hámla ódde óile bicí luksán ókkol ói aiyé dé yíanor uore aros goijjé. Yían óiye dé Japan report.